Jewe ndagusomera ijambo ry'Imana. Turasoma mu Bigaratiya bati ibyo urabigira ukibagira yuko ni mama yambyaye. Reka n'ijambo ry'Imana nasomye. Ndiko nsoma mu Bigaratiya kandi bera muri Yohana. Ni muri Yohani Galatiya. N'abapasiteri ba desi usanga ari ngorane. Kubw'ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Imibiri izotubera ibisitaza ndagaswerame ukunyanuku. We nofate. Sabwe databuja. Nyaruka, nyaruka ndakubarira. Hewe. Sa. Uwo ndibaza ngaho ku mabutike urakunze kujayo. Ngaho ku mabutike ndakunze kujayo kweri jewe. Shaka rero ndakwitumire agafuko. Canda gutuma agafuko ugende uranyaruka. None kumwe ng'ibijumbe jo narabiguze, ako gafuko ushaka ukantume mw'ibiki bose? Wowe genda uranyaruka, hari ikintu ushaka kugakoresha. Wumvise? Nta kibazo. Genda unyaruka, akariro numva ari kenshi, unyaruke, birasabwa uze kwihuta gose. Wumvise? Ntuma nta Utebeyo. kibazo. Ndabizi yuko ugenda usunasuna nk'intuzeya nk'imbwa mu busizi. Ah bosi, nawe nukwije nuzi ko ndi umunyamwete kweri, je nyaruka Sawa. kweri. Genda ntuma. uranyaruka. Ni ukuvuga nzana agafuko k'igihumbi? N'agafuko k'igihumbi. Sawa sawa. Reka nyaruke. Genda uranyaruka. Senga Imana irahinyuza. Oh, Gatiro, Gatiro, Gatiro. Urameze neza? Ego, ndaho, ndaho kabisa. Sha ndashima Mungu nyene nyene. Ego kweri, we twaherukana kera vraiment nyene. Ego, ugaye waratagase Mungu. Ega twebwe, njya mu pasiteri rero mbaye. Arafata nabi uko bazotora kabiri sinzi. Ujya mu pasiteri andaza itiro, ehe, urabona ko ari pasiteri mu buryo ubusambanyi akora ntakubeshe, wumve ari pasiteri. Ngire mpu nevyagenze uwo munsi. Je naje narumiwe, ndavuga ati none uyu mupasiteri nagiye bosi wanje w'umupasiteri ni ndarabigeze ino kwera. Ari umupasiteri. Ibaza umupasiteri akora uburaya, urabona hajya ku munsi w'Imana ntihabura umukristo atahana muri ghetto kabisa. None Je narumiwe. oyaye Yego, birasobanutse kuko ni umupasiteri abaje kuko kumubwira ijambo ry'Imana, wenda bakaba baje amusengere canke abo abantu baba bafise imitwaro, ibintu nk'ivyo. Aya muhungu rega naje kiramena rega. Kiramena arya n'igihandazitiro. None uba ufise nk'ibimenyetso vyerekana neza ko yoba ari indaya? Ah, nyene kiretse nyene umuziki wa Diamond ndara ndumviriza ariko aracuraranga pasiteri kwere, nta bindi vraiment. Urumva rero Ari pasiteri. Rero ntagutebeje. Urumva yarantumye agafuko. Agafuko. Urumva rero nce ntomboza we nk'umugenzi mbonye ugafite. Uvuga agafuko nk'aka? Yarantumye agafuko, yampaye amahera ngo nje kugura agafuko. Urumva rero ko duhuye, mwana wa mama, ndazi uri umugenzi kabisa, fasha. Fasha, Fasha. je nta ngorane kabisa. Wenda nabona cyaranaciyemo kweri, ndanabona usiga ufise n'igitaci iki Android. Ibintu bisanzwe. Urumva rero je naheruka gutelefona muhira kera, shaka utwo dufaranga yarampaye untize ngo Yaraguhaye ndayaguhaye. angahe? Yari yampaye 1000. 1000. We ushaka gutelefona, ubanza utelefone muhira. Shaka telefone muhira, najeje gutelefona ucuma ko gafuko kugira nce ndagatwara, ndazi iwanyu n'ukuri sinzi ubukene ukuntu bwishire kamwe mbona harya umubaye mufise Nta kibazo. amafaranga. Je telefone ndayigutiza, mbona n'amayinite arimwo. Yego Hama kweri. telefone uwo muntu, umufuko nabwo je nubwo uza muhira noguha n'ubufuko 1000, nta kibazo. Buruzuye. Buruzuye vraiment, nitora nawe. Rero agafuko nta kibazo. Sawa. Ushobora kandi no gutelefona abo bari muhira iwanyu ukabatelefona. Banza Reka rero telefone, nkukubite nta kibazo. iyo bayitwa ibuku. Ibuku. Tora. Baziyimpe. Za rero telefone. Ndagushiremo nimero ni zingahe? 60 66 57 97, sawa sawa. Ayo kunywa kayo yarabonetse je. Oui chérie. Sa chérie, nukuri naheruka kugutelefona kera, ubu ndi busy, urumva ubu tuvugana ndi muri South Africa. Ariko ikamyo yanje narungitse y'ibidandazwa igeze muri Tanzania, mu kanya iraca ikoroka mu Kirundi, irabigushikiriye kabisa. We tuzonana, nta ngorane. Bwabakira kene twebwe usanga ari hatari. Wemba ndagukunda sana. Poa poa. None man, uriko kuri telefone yiwanje we, ngo uri muri South Africa? Ndihenze, sanze ntefonye chéri wanje kweli. Usanze nivyo uriko uramubesha ngo uri muri South Africa? Imbuto nkawe ndagako. Agasore katiraririye ntikarongora inkumi. None ibyo ntubizi? None basi. Ugaca ngo ufise kamyo hariya ngo ziko zirazana ibidandazwa. Nawe reka gusarisha, reka. Ntaco bitwaye, uko twese turabizi. Urakoze kweli. We rero we Aho turi nta ngorane. We turi kumwe. Komereka kunyo muvanditi, we turi kumwe. We komera. Oh boss, nanyarutse kabisa. Eh? Nakazanye. None ndiko ndarota cyangwa ndi hewe? Ndiko ndarota cyangwa n'ibintu ndiko ndabona ari bizima? None wantumye agafuka kasa agafuko je nakuzaniye. Je nagutumye agafuko, nagutumye agafuko aka n'agafuka ka yewe. None ga mwabantu mwe. Ari n'ukuri kw'Imana, ni hamwe bavuga none ivyana vyo ruguru mwe muzama mutumara amazi aho. None ubona iki gisagara uzogiciramo ubwenge ryari? Aka yuko bakitwa gasaki, aka n'agasaho. None ntiwantumye agafuko ga boss? Je kandi ahantu ho kumwashura ikofe rimwe. Je mba none mwe muzoca ubwenge ryari? None ako je nukuri narambiwe kukufata nabi nkuko nakongana wontuma agafuko, uca uvuga ngo akasa agafuko. Rero amahera yanje ndakurahiye uraza kuyampa. Niho bavuze no muri Bibiliya ngo babahungu batanu b'ibijuju ngo babatumye amatara baca bazana ubufuko. None nturiko uravyibonera? None ubona utari muri vya bijuju bitanu vy'ibihungu bavuga muri Bibiliya? Ako none boss, ushaka tuzobanye? Yava ngaho ubu nyene, ubu ndaguhaye igihano ku mushahara, ndagukase ko 1000 c'aka kantuze. Oya reka. Ndagukase ko 1000. Ako uri umupasitori wacu, nkataka 1000 kubera bigenze nkuko. Basi mbwira ico wantumye, mugabo ureke kutuvuga ngo ucu nkataka Oya ko 1000. n'akamara amaze, niho bavuze ati ivyana vy'ibijuju. Abapasiteri barabakera nukuri. Ubu nyene untuma agafuko ndakazane ngo ndi kijuju, ngo uco ngo nkata no kumushahara kwe. Ubu nyene ubu uravyumva? Eh. Je nari ku reka agafuko wawe wakitiranije he? Ni mwene utu, urabibona? Pasite Piridase kweri. Kandi ntiwumva, kandi ivyana, kandi ibintu zabitize nu je, kandi zizosubira kuzana urukozi rudafise diplôme. Ingorane z'ibikozi bidafise diplôme nuko nyene. Ntiwumva? Uvuze ngo iki? Ni ukuvuga yuko akaya karataye garane. Rero birasabwa yuko uza kunzanira aho ucuzana ubufuko bubirika. Ye, kandi urisopa, uraza kuyisopa aya mbere ko wayataye jaho, ntumbaze. Ako none reka. Wowe genda uranyaruka, ucunzanira ubu Ngenda ku mabutike kuzana Piridase buruzuye. kweri. Genda uranyaruka. Ako pasite, ibi bintu sivyo, ibintu kuri bi nakunge. None nk'ubu ndababwira gute ko nzaho nkuye aka gafuko ata Piridase bahadandaza? Ndaca ndababwira gute? Izo si ingorane. None woca uvuga ko ari ingorane zimeze gute, kandi ndiko ndakubwira yuko none ahantu ata Piridase badandaza ndababwira ngo nihenze? N'ukuri bavyemere muga pasite, ivyo nta bintu birimo. Zuraca ubwenge wa mwana we. None we ubona uhonyene ubu ubuya urabona uriko uranavayo. None we ubona uzoca ubwenge ubone kure gute ubu? None we isi tubayemo ubu ntayuzi? Isi yo guhenda abantu. Uri pasiteri mugabo urwa umunyanyazi, unyanyaza mwibanga. Wewe uri pasiteri. Eh? Uri pasiteri mugu ukaza uranyanyaza mwibanga, uhenda abantu. Mveresha ndakubarira, Igishutu. hari ikintu bavuze ati ngo ivyuya vyikura mu mavyi. Wowe burya urabona ahantu ingene wari uhabaye neza. Iyo Ni ukuri kw'Imana, ukabandanya ugira imyitwarire nk'uku uraduga vuba. Iyo bibresa uza uritwaza unyanyaza. Utegerezwa kuduga. Unyanyaza ivyana vy'abandi, Imana izoguturira wenda. Ndakuraye kabisa wewe. None ugira uncire urubanza? Wewe ugira uncire urubanza? Oya da, reka ngende. Genda nyaruka. Reka ngende. Genda kuzana nyaruka. ako gafuko. Nzana zingahe? Uzana bubiri. Nzana Ni bubiri. None bubiri bwose wazanye ivyana bibiri? None wowe ubu uyakarahomvye rero, usigaye mparurira ku munsi ku munsi. Usigaye mparurira ku munsi ku munsi jewe. Je ndakugaburira, ndakumenya aho uzakunya, nije ndahamenya byose, nta kintu na kimwe wowe wirihira. Gusa unyumvirize ibintu uri kurambarirako. None aho kunyawe birakuraba? None pasiteri, nukuri naho kunya kwera usigaye uhamparurira kabisa kabisa nyene. Umve, mvuze ati ende twagenda uzanire ivyo bintu ndagusaba. Ye, reka ngende mugana jeni nizanire urusugamami, ntuzondebe ko niwe utangura. Shamunguze wiyimbe wigera. Imbe nigera? Kuri None kw'Imana hariho ikintu bavuze ngo imbeba y'agasemi ikubita ko pomaje ku kamashu. Nukuri ivyo mbaye ndabikubarira, ivyo mbaye ndabikubarira. Ubu wowe rero ubu hageze yaho ubona yuko wompangara, Ngo ndahamaze ngo amezi 10, ngo yama mpemba ngo atanutse. Ubu rero harageze yuko usigaye umfata nk'uko umenga uri mu rwawe rero. Reka naje ndagira ubushuhe. Uramenya Pasite, kweli. Eh? Ndagira ubushuhe na jewe, reka. Shamuhungu, urambarira ndakudugana ibugarama hakanye. Reka. Urambarira ndakudugana. Reka ngende, ntuzo Cyangwa umbariye nzoze ndakuronderera ibarafu hama bihere. Reka simbe kujya mbere niba udandaza ubupiridasi. Genda uranyaruka. Reka simbe. Ariko nukuri abakozi b'iki gihe basigaye baruhishanya. Jubu uya ndukurondera umukozi yize niwe mbona tuhava amarambaza. None nk'ubona twoserukana imbere y'abantu by'ukuri? Oya, je pasiteri muzima kweri ngo atangure kundira umunwa ngo njya abana arabanza arondere nk'uko narondeye. None icicumi abakristo ntibampa. Nkura mu yiwe umushahara sindamutunganiriza. Ariko ivyo ntawoza aravyemera. Oui. Umukozi oya, we ntugira ikibazo ico umukozi nta ngorane. Urumva ujya mukozi, ndaca ndamutuma ahantu aza kumarayo nk'amasaha 5. Niyo wumva nawe uwo munezero tuzawugira w'amasaha 5 waba umeze gute? Nta kibazo, we nyaruka nyaruka, nta ngorane. Ujya ndaca ndaba ingene ndamuzubaza. Komera komera, ahubwo nyaruka. Sawa sawa. Degrés Celsius ziraduze no kuraratevye. We pasiteri Gisisi. Oui. Muraduha ngaho. Karibu karibu mwene data, karibu. Amashengesho yawe twari no munsi. Mahoro mahoro mwene Ejo kutaje data. ku rushengero. Hewe. Nukuri ejo nari nafatiriwe, hariho izindi gahunda nyene, nawe urabizi yuko amagara adasezerana. Yawe cyo siba no ku rushengero. Yemwe, burya mwene wacu ngo burya yari yagwaye ako mu nda. Burya namujanye kwa muganga ajya amasaha nyene mwatanguriye. Niko umenga ku mugoroba je mvuye gusenga, ko umenga nakubonye uciye hepfo y'urushengero. Yo, harya rero niho nari nkivayo. Hajya hirya kumenga haba umupfumu. Wavuye ku mupfumu ko nzotavura ryawe ntarihari. Oya mwene da, nawe urabizi niko biba biba, ahubwo nyene hariho akayira nyene harya gaca harya nyene ku mupfumu, basi gaca gashika n'ingoga harya nyene kuri hopitali. Burya niho nari naci. None ga mwene mbe nyene rero, amakuru y'ejo ingene vyagenze? Ejo yemwe ku rushengero. Amasengesho yagenze Ejo ku neza? rushengero byagenze neza, kandi iby'icumi byaraje neza. Byaraje neza kweri, sinoharira. Umbari. Ubu uya basigaye bikoka bagakwiza 10 c'100,000. Reka reka, ngiye kubyibuha. Uko nyene. We wasivye. Yewe. Wahombye byinshi. Oya, gusa uzompako. Ndaguhako. Uzompako kuko nawe reka urazi biragoye mwene data. Ari ikintu bavuga ngo bugirigiri bugira babiri. None we umaze iminsi ingera kuri ingahe? Umaze iminsi gatatu. Kandi mu kwezi ngo indya gusenga y'umwe kane. ngo indya y'umwe ngo ni inkimbe baje. Aya niyo aba wongeye umwe n'ijana. Ewe, ngo ni ubwimanyi. Uzaza umupasiteri wamase usiba ku mashengero, usiba gusenga, usiba kugira nti mu butumwa bw'Imana ntugenda nigashamba wabona ico 10. Ako mwene da, reka tubisengere, nawe urabizi biragoye. Ngaho mwene uri mu biki nyene ga pasiteri? Erega biratugora gose. Biratugora gose, nanje nico gituma mpitamwo kukwikorako kugira umbe hafi. None we ntuzi yuko aho ntari nawe uhambera? Umwe wese ariko bitegerezwa ko ategerezwa kwiserukira imbere y'Imana. Ivyo birumvikana, gusa naje burya harya amasengesho yanje Imana irayumva kabisa. Yo yumva ko utigeze useruka ku rushengero. Imana irabona yuko mba nafatiriwe, ikavuga ati. Rega wewe ari urongoye intama, bisaba yuko uzija imbere, Cane gose. ukazereka umwonga uhuma n'udahuma. Gose mwene Niyo mva data. nawe umaze gusiba uri pasiteri, abakristo bumva batashobora Erega mwene data, nivyo navyo ni bimwe bavuga ati mu gihe urumva tudashoboye kuba turi kumwe kubw'umubiri, hajya kubw'umutima n'Imana iba yumvisha amasengesho yacu, tuba turi kumwe, yego. Sha, hari abantu uzoze uraduhenda. Twebwe burya ku rushengero, umupasiteri asivye inshuro 4, tugira amakenga yuko hari iby'ubutumwa bw'Imana. Twifata guteka yera. Ya, nimugire no kuri nta ngorane. Be nyene umenga mu ndwiza hariho umunsi ntatonze. Wamusi igikorane. Urazi ko ku gikorane basi umenga barakunda gutanga n'icicumi nyene kimeze Ajya munsi yarabonetse. nk'igitubutse. None yuko nari nababariye ngo ajya amahera nimwayagabura muzoce mundungikira igice ciwanje, ntayo nigeze mbona. Naciye ngaho kw'irembo ndayakuzaniye, nsanga na wa mukozi wawe gisisira ngaho hanze, bati ngo yabose ngo ntihagire umuntu yinjira ari kumwe n'umwana. Nibaza ko ari umwe w'umuzukuru baje kukuraba. Ah, ego, urumva ico gihe basi hari akana kamwe ka marume kari kaje kunda. Urumva nyakana rero burya twari kumwe ngaha, aya sinzi ikibazo kariko karambarira. None Kari kaje gafise nyene. kaje kukuraba, umukozi uca umushira hanze. Vyari bijanye no kw'ishure. Vyari bijanye n'ivy'amashuri, urumva reka ariko karambarira uko bari bakirukanye. Bari bakirukanye ngo bari bagafashe kariye umwana. Rero urumva kambariye yuko kabishije abavyeyi bako, ngo kashaka jewe ndakumviriza hama ngo nzogende ndakabera umuvyeyi. Burya niho vyari vyavuye. None mushaza hava udusebya agapasiteri. Nako n'abanumva ngo hari abantu baja mu vyumba vy'amashengesho. Burya bayi ivyo vyumba vy'amashengesho uvuga si vya bindi uvuga ngo bace bagira ntabagirane. Wumva uca umujana mu nzu, ukaca wugara, umukozi ukaca umushira hanze. Urumva nawe uravyumva hariho basi inkuru zimwe zimwe burya mu kibano, mu muryango, zitaba zikwiye kumva bajya abakozi, kuko urumva bajya uca usanga ari abantu bagomba kwagura ibintu, ugasanga bariko babijana hejuru. Uca usanga rero ibintu twavuze ati ni nk'ibanga ry'umuryango babishize hejuru, ugaca usanga gutyo umuryango uramaramara. Jewe ndagusomera ijambo ry'Imana. Ego, ijambo Namwe yera ry'Imana. Yumva andungikanye. Ako ryama riryoshe nuko. Numva andungikanye aka kanya igitondo Cane gose. gituma basi wogarura umwuka wera wo gukunda ivy'Imana, ukagaruka muri mpwemu yera. Amen, amen, Yesu. Uzazogaruka ku rushengero ushinga intahe uvuga ko Yesu yagiriye neza. Ko turasoma mu bigati bati ibyo urabigira ukibagira yuko ni mama yambyaye. Reka n'ijambo ry'Imana nasomye. Ndiko nsoma mu Bigaratiya kandi bera muri Yohana. Ni muri Yohani Galatiya. N'abapasiteri ba desi usanga ni ngorane. Ariko gusoma ugasanga basomye hatari gusa, kubera abakristo bari bijuju ntabyo atahura. Ntavyo ashobora. Iryo ni ijambo ry'Imana. Rega iryo jambo ry'Imana uvuze ati ivyo Eh, boss, murabikora boss, mukibaza boss, ngo eh, ndihorere. boss. Oui, sabwe. Sa parudo kweri nasanze kuri 11. Ndagakuye kuri 11 kubera kujya mbere nasanze atawuhari. Burya naciye nirukanka kuri 11 niho ndagakuye bwa bupiridasi. Uvuze ngo uzanye iki? Bwa bupiridasi. Muhungu, nukuri je no gusambagurira aho nyene ano ubona yuko uriko urarogotwa ku Mana wewe. Ndiko ndarogotwa ku Mana gute? Nukuri je ndiko ndarogotwa Ako ku Mana Pasiteri gute? Muzi, fasha uncire uru rubanza. Oya, ibyo mbonye ni bibi. Waca uvuga ngo ndiko ndarogotwa ku Mana gute jewe? Yewe none ihe ndabira umuhungu muzima asigaye ndamutuma agafuko, uravyumva, agafuko agasake uca ugatahura. Ubu uye anzaniye piridasi. Abakozi biga igihe nta bindi bintu bibari mu mutwe, Si ni ibintu vyo mu Piridase. piridase gusa. Si Piridase wantumye. Namutumye piridase ngo uwanzaniye agafu. Ona si Piridase wantumye. Namutumye agafuko. Ikiroro ndibaza uco cumva anzaniye piridase. Reka ye mushinga gutera imbere gute mugwa muri ivyo bintu, kandi ntakubona ku rushengero usibure muri ivyo bintu kwera.